والأدب سبب النجاة. Adab si bagus nikah bisa menjadi salah satu sebab orang yang selamat dunia akhirat. ولا نجاة إلا بالأدب. Orang yang nikah tak bakal selamat kecuali kalau beradab sesuai. إذا تبغى السلامة تأدب تأدب تأدب. Orang yang nikah terus selamat, terus nyaman, odi maka odi kelaban adab sesuai. يقول الشافعي رضي الله عنه: Imam Syafi'i ajabu, اجعل علمك ملحا وأدبك دقيقا. jadikanlah ilmumu itu seperti tepung, seperti garam, dan adabmu seperti banyaknya tepung. قليل علم Ilmunya sedikit, كثير أدب. kawinnya adab. سعادة الدنيا والآخرة. Untung dunia akhirat, maka orang itu akan untung dunia akhirat. كثير علم Banyak ilmunya, قليل أدب tapi adab besoknya شقاوة الدنيا والآخرة. bakal celaka dunia akhirat. اجعل علمك ملحا. Jadikanlah, maka dari itu jadikanlah ilmumu itu seperti garam. المعنى Maknanya apa? يكون سلوكك وأقوالك وأفعالك Semua perilakumu, semua tingkahmu, semua ucapanmu, نسبة العلم فيها 3%. jadikanlah itu hanya 30% saja. 97% أدب. 70%-nya penuhilah dengan adab. كما أنك المطبخ الرز Seperti kalau kamu masak nasi, ضروري ملح شوي. nasi kan banyak, tapi butuh sama garam kan, butuh kebunja kan. هل تطبخ كيلو رز تحط كيلو ملح؟ Masa orang ini kemana masak nasinya sekilo, berasnya sekilo, terus nanti bujurnya sekilo kia, kan tak kira kan gila mengalir kan. ولا كيلو؟ Bukan yang diperlukan sedikit saja, apa garamnya sedikit, nasinya yang lebih banyak. والإسلام كله Islam ini secara keseluruhan 3 أشياء. ada 3 macam, ada 3 pembagian. آداب، Yang pertama adab, سنن، sunat-sunat, فروض. fardu-fardu. فمن حافظ على الآداب Siapa orang yang saya ajar ke urusan adab, وفق للمحافظة على السنن. maka dia akan diberi pertolongan oleh Allah bisa sempurna menjaga sunat-sunat. ومن حافظ على السنن Orang yang bisa ajar ke sunat-sunat, وفق للمحافظة على الفرائض. maka dia akan diberi pertolongan bisa oleh Allah sempurna dalam mereka fardu-fardu. ومن حافظ على الفرائض Siapa orang yang saya sempurna juga fardu-fardu, وفق للموت على الإسلام. maka dia akan dicatat nanti mati dalam keadaan Islam husnul khatimah, وأكرمه الله بالمعرفة. dan akan dimuliakan oleh Allah diparingkan makrifah di dalam hatinya. ومن تهاون بالآداب Siapa orang yang ngawur menyia-nyiakan adab, عوقب بحرمان السنن. maka dia akan diberi musibah oleh Allah gempangaki ke urusan sunnah. ومن تهاون بالسنن Siapa orang yang gempangaki ke urusan sunnah, عوقب بحرمان الفرائض. maka dia akan menggampangkan melalaikan urusan-urusan fardu. ومن تهاون بالفرائض Siapa orang yang melalaiaki ke urusan fardu, عوقب بالموت على غير إسلام. maka dia akan diberi musibah oleh Allah mati dalam keadaan tidak membawa Islam. قال الله سبحانه وتعالى: Allah Subhanahu wa taala berfirman, ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله. siapa orang yang saudi dalam keadaan juga, maka matinya dia akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala mati juga. ويحرم المعرفة. Dan orang itu saya ngawur dekat urusan setuju dulu akan diharamkan di hatinya rasa semak makrifat dari Allah Subhanahu wa taala. الأدب الذي رأيناه فيكم Terus beliau berkomentar, adab yang saya lihat dari kalian semua selama saya di sini dari kemarin dan tadi malam شيء عظيم itu sesuatu yang sangat istimewa. وغريب في هذا الزمان، زمان الفساد. Lebih-lebih di zaman sekarang ini jarang menemukan orang yang beradab seperti ini. هذه الآداب مش موجودة الآن في العالم العربي. Adab yang seperti saya lihat dari kemarin dari sampai semua itu yang mulai tadi malam dilihat tidak ditemukan di zaman seperti ini, lebih-lebih di alam Arabi. إلا من رحم الله. Kecuali orang yang diberi rahmat oleh Allah, yang paling hidayah oleh Allah bisa beradab seperti itu. هذه أصحابها سلف صالح بعيد. Orang-orang seperti itu tuh ada orang-orang yang pernah ditemukan dulu ketika mereka itu nyantri dengan orang-orang salaf soleh yang terdahulu. التأدب في الخطاب. Saya lihat bagaimana nyomo orang-orang mereka ngomong teater. التأدب في المشي. Terus beradab ketika senyum, ketika toju.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Seperti disebutkan dalam Al-Quran, hamba-hamba Allah yang mereka itu hidup di muka bumi ini, mereka kalau berjalan itu sangat lemah lembut, sangat hati-hati. Masya Allah la quwwata illa billah. Masya Allah la quwwata illa billah. Ana ra'aytu Zain al-Abidin. Saya lihat tadi malam saya mencet itu, kok masih mencet? Saya syuting nih. إنه يمشي على ركبيه كذا. Saya lihat tadi malam salah satu santri yang mencet itu jalan mengakui pakot pakai lututnya, merangkak jalannya. ذكرت زمان في كتب زمان قبل 100 سنين. Ketika saya melihat orang seperti itu, saya ingat di kitab-kitab terdahulu yang pernah saya berapa ratusan tahun yang dulu orang-orang yang ngintip sama orang-orang soleh sama aulia. أحييتم هذه السنة. Saya lihat ini keistimewaan ini, sunat-sunat ini ada di tempat seperti ini. أبشروا برضا الله. Semoga kamu diberi bahagia, semuanya diberi kabar bahagia diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. فالعلم بحاجة إلى أدب. Ilmu ini sangat butuh kepada adab yang istimewa seperti itu. أدب مع الله. Adab dalam bentuk Allah Subhanahu wa taala. مع رسول الله. Adab dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. والسورة في القرآن سورة في القرآن Disebutkan surat dalam satu Al-Quran تسمى سورة الحجرات. dinamakan surat Al-Hujurat. فيها توجيه أدب مع النبي صلى الله عليه وسلم. Itu isinya menerangkan masalah urusan beradab dengan Nabi Muhammad SAW. لا نقول يا محمد. Di situ disebutkan, diajari kita jangan sampai ngomong لا نرفع أصواتنا. jambal dengan Nabi Muhammad SAW. Tak boleh ngangkat suara di hadapan Nabi Muhammad SAW. وأدب كذلك مع المشايخ. Adab juga dengan para masyayikh, dengan para guru. القلب القاسي Ate si atos, المنافق orang yang munafik, ينظر هذا إيش هذا. pasti akan melihat hal-hal seperti itu. Apa ini? Ada apa seperti ini? Ada apa hal seperti itu? هؤلاء يريدون أن يستعبروا عقول الناس. Karena mereka orang yang munafik, hatinya keras itu hanya menilai manusia itu dengan akal saja. يجعلون الناس كأنهم عبيد. Menjadikan manusia, orang-orang seperti itu hanya diperbudak saja. لأنه منافق. Karena mereka munafik, ما عنده أدب. tidak punya adab soalnya. هذه الآداب هي ثمرة الإسلام. Adab yang istimewa seperti ini adalah buah dari rasa keislaman. وبها البركة والخير. Dan di situ insya Allah ada berkah dan kebaikan. من أراد السلام فليتأدب. Siapa orang yang terus selamat maka harus dia itu beradab. Amin. إذا تبغى السلامة تأدب تأدب تأدب. Siapa disebut lagi dalam situ syair, orang yang terus selamat maka dia harus beradab dan beradab. أحد تلاميذ الإمام مالك رضي الله عنه. Disebutkan dalam satu keterangan Imam Malik radhiyallahu anhu, درس عنده 20 سنة. ada satu orang ngaji ke Imam Maliknya 70 tahun. كان درس سنتين تعلمت فيها العلم. Terus disebutkan satu santrinya 2 tahun fokus belajar ilmu. و18 سنة تعلمت فيها الأدب. Sisanya 18 tahun cuma belajar urusan adab. فيا ليتني جعلتها كلها في الأدب. Terus santrinya yang ngocak, astagfirullah, tahu nggak dia kok saya coba tahu saya seperti ini, saya pengen dari dulu itu semua waktu saya 20 tahun mestinya saya belajar urusan adab. أدب في الظاهر والباطن. Adab zahir ataupun adab batin. أدب أمام الناس وحين لا يراك إلا الله. Adab di depan orang lain, jangan sampai kita itu pengen dipuji oleh orang lain, pengenlah kamu itu istimewa dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. فمن أظهر الأدب حين يراه الناس. Siapa orang saya pakai adab bagus ya dari orang lain, وحيث لا يراه الناس. tapi mau tak cuma orang lain. يصلي صلاة سريع. Kalau di hadapan orang lain, kusma bagus. Tapi mau tak biasanya mau berbujang kecepatan. يلعب في التلفون. Main HP, main urusan yang ngawur. يفعل حركات ما يريد الناس يعرفوها. Terus mengerjakan sesuatu, mengerjakan sesuatu yang mana sesuatu yang nggak baik ketika dia ketahui, tidak ingin diketahui oleh orang lain. هذا ما عنده أدب مع الله. Ini tandanya ente tidak beradab di hadapan Allah Subhanahu wa هذا taala. منافق. Ini namanya munafik. هذا ممثل. Ini namanya hanya pintar berakting saja. من أحسن الصلاة حديث. من أحسن الصلاة. Dalam situ hadis sebut lagi, siapa orang yang bagus, sempurna berjengan. حيث يراه الناس. Ya, dia mau cuma orang lain berjengan bagus. وأساء الصلاة. Tapi berjengan. حيث لا يراه إلا الله.
mau tak ada nyongok, malah nyerem, cuma Allah yang tahu soalnya tidak bagus. Tapi kalau di hadapan orang lain soalnya bagus, mempunyai orang yang sumpah khusyuk misalnya. فتلك استهانة Itu tandanya dia meremehkan, استهان بها ربه. meremehkan dekat Allah Subhanahu Wa Taala. وحدثنا صلى الله وسلم عليه وعلى آله Sebut lagi dari satu hadis dari Nabi Muhammad SAW عن الأمم السابقة diceritakan dari umat-umat terdahulu وأنه كان في 3 نفر ada 3 golongan, يمشون في الجبال 3 orang mereka lenjaran di tengah gunung, فأواهم المليك إلى غار kemudian kalau golongan mereka terongenep itu gua. فتدحرج الصخر كبير فسد باب الغار. Ketika dia masuk ke gua, 3 orang ini subhanallah tiba-tiba ada gempa, guncangan gitu sampai jatuh keker betor aja sampai nutupin gua nih kan. فما في موت. Sudah dia putus asa. Kalau orang mereka putus asa, terus tidak bisa keluar, harus mati atau terjebak dalam gua, guanya ketutupan batu yang besar. ولو صاحوا اسمعوا معنا. Dia itu mereka 3 orang cerengan, ada orang yang ngedi, ketutup gua. ولو سمعوا ما ينقذون. Udah dia tuh bingung menjurit gimana, tidak ada yang mau mendengarkan, tidak ada yang bisa mendengarkan suaranya. فتذكروا أعمالهم. Akhirnya 3 orang ini saling mengingat-ingat amal-amalnya. فقالوا نسأل الله بأعمالنا هذه الصالحة ونجينا. Akhirnya rundingan, orang rundingan, ayo Bismillah, yang mohon dekat Allah, dua dekat Allah SWT, kita ajukan kepada Allah amal-amal kita yang soleh, pola kelakuan amal soleh yang kita punya nanti Allah akan memberi kita keselamatan. فإذا ما نجدنا عملنا الصالح في الدنيا. Masa seumpama amal kita ini tidak menyelamatkan kita, amal soleh yang pernah kita kerjakan ini tidak menyelamatkan kita selama berada di dunia, فلن نجي يوم القيامة. maka kita tidak akan jadi orang selamat. Mulai dunia tak selamat, dengan kiamat lah kita selamat dia gitu. فتذكروا. Akhirnya mereka saling mikir, 3 orang ini mikir. الأدب نجاهم من هذا المأزق. Hanya adab yang baiklah yang bisa menyelamatkan kita dari musibah ini gitu. أنت الأول إيش عمل صالح عندك؟ Sekarang akhirnya 3 orang ini saling bertanya, kamu amal soleh apa yang kamu punya? Coba sebutkan. كنا عملنا أذكر عمل في أدب. Akhirnya satu orang ini, orang yang pertama ngomong, iya, saya punya satu kayaknya, saya punya kelakuan bagus dan gak pernah. أنا عندي غنم على غنم. Saya ini dulu pernah mengembara kambing. وإذا عدت إلى البيت Ketika saya sudah pulang ke rumah, حلبت اللبن في إناء. saya itu meras susunya kambing itu saya peras, terus saya taruh di wadah, di beja. يشرب أبوي وأمي أولا. Pertama kali yang biasanya minum susu yang saya peras ini ibu dan bapak saya. ثم زوجتي وأولادي. Kemudian baru nanti anak saya dan istri saya. لا يشرب أول أبد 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 أحد قبل أبي وأمي. Ini amal yang saya simpan, amal baik ini saya tidak membiarkan susu yang sudah saya peras ini tidak saya biarkan kecuali orang tua saya dulu yang meminumnya. تأخرت يوما في الرعي. Suatu ketika saya pernah telat. رجعت البيت أبي وأمي ناموا. Telat apa? Mulai dari ngembala kambing itu telat. Saya pulang ke rumah sudah saya temui bapak dan ibu saya sudah tidur. لا حول ولا قوة إلا بالله. Akhirnya dia kaget, nyesal. أمي وأبي يناموا من غير يشربوا حليب جائع. Bapak saya dan ibu saya sudah tidur. Oh, udah remah dia tidak minum susu, takut kelaparan, cuma dia susah. Kas tanya dulu akhirnya. فحلبت اللبن. Akhirnya dia meras susu seperti وأخذت مسكت اللبن في يدي. Akhirnya dibawa susunya di wadah yang biasa dia bawa untuk pergi ke bapak dan ibu. ووقفت عند رأس أبي وأمي. Dan saya masuk ke kamar orang tua saya tunggu orang tua saya itu. قلت أيقظوا من النوم. Ditunggu sampai dia itu bangun dari tidur. قال لا أنقص عليهم نومهم. Saya tidak mengganggu mereka, tidak mengganggu tidurnya. Saya tunggu selama-lamanya. أجلس. Dia itu anak itu tadi tonjuk nanti orang tuanya juga. أخاف يستيقظوا ما يشوفوني يقلقوا. Takut, saya tunggu semalam suntuk, takut nanti ketika saya keluar dari kamar takut orang tuanya juga. Tak nemu kok takut kelaparan. Dia akhirnya ditunggu sama anak di kamarnya, ditunggu sampai bangun dari tidurnya orang tuanya itu. لا أرضى قلق ولا حزن لهم ولا ثانية واحدة. Sedikit pun saya tidak berpindah dari tempat ono, nentek mencengi kamar, nentek orang tuanya juga. هات نشرب نحن. الزوج يقول هات نشرب. هات حليب نشرب نحن. Akhirnya susu itu dikasihkan ke orang tuanya, diminum akhirnya sama orang tuanya. No. أول أبوي وأمي
Dia itu tidak mau, saya minum dulu, besok saja saya ganti. Enggak, saya ini sudah saya niati untuk orang tua saya, terus hanya tidak mau berkutik, dikasih ke orang tuanya, ditunggu sampai bangun. وكان في اليوم كله في تعب في الشمس في تعب في الجبال. Sehari tadi dia itu sebelum semalaman suntuk nunggu orang tua ini leso, sehari lah, mewandi, leso, panas, angin dan semacamnya. فمسك اللبن. Kemudian dia tuh sabar nunggu megang susu yang di wadah itu sabar. واقفا. Berdiri, di kamar letak orang tua aja dia. لم يجلس. Tak tuju sekali. ولم يسقي أولاده وزوجته. Dan tidak dikasih minum ke anak dan istrinya dulu. حتى بزغ الفجر. Sampai subuh letak orang tua aja juga. طول الليل واقف ماسك الحليب. Semalam berdiri bersendirian nunggu orang tuanya bangun. ففتح عينيه. Ketika orang tuanya bangun, bapak beribu lama juga tidur. فشافوه. Kemudian orang tua ini nyomok anak. Alhamdulillah anta raja'at. Nemu anak ni kamu alhamdulillah. Atlaban nijra. Bunga orang tua ni kata anak lu pakai lama le. Alhamdulillah. فقال اللهم akhirnya كان هذا العمل أنت تحب هذا العمل مع الأم أدب. Akhirnya diminum susunya. Akhirnya anak ini ngomong, ya Allah, amal saya ini kalau memang dianggap amal yang baik, ya Allah, dianggap adab yang baik, ya Allah, katanya dia berdoa di dalam gua tadi. Allahumma bijari hadal amal. Ya Allah, kelaburan keistimewaan amalnya kamu terima sisina ajuran ya Allah coba anak-anak. Adabi ma'a ummi wa abi. Mun jangan terima kan adab si bagus nih kada bapak beribu kula ya Allah katanya. Farrij 'anna ma nabi. Saya minta balas sekarang balasannya Allah. Bukakanlah batu yang menutupi gua ini dan dia dijebak dalam gua. Wa taza'at as-sahra. Subhanallah akhirnya betul ini guncang berguncang. Wa zalna thuluth. Terbukalah pintunya gua tadi sedikit, batu geser sedikit. Syafun nur. Akhirnya kelihatan cahaya sedikit. Syamul hawa. Akhirnya dia bisa, orang terluka kan terjebak dalam gua akhirnya bisa nyabur. Illa annahum la yastati'un yakhruju. Tapi masih gak bisa keluar. Kikenek jalan ini. Bagi ithnain. Kali dua, kan kalau orang dulu. Yang pertama tawassul sudah diterima oleh Allah. Kali dua. Lazim yajidu amal salih. Saya dua dia kepikir, bahwa tentang amal soleh tak terima, yang terus mau dua. Yatawassalu bihi ila Allah. Akhirnya bertawassul mikir amal siapa? Al-thani wajad amal salih. Akhirnya mikir yang kedua dan ketiga amal apa? Dia pertama terima dulu, nomor kok tak terima terus. Akhirnya mikir. Akhirnya mikir yang kedua akhirnya berdoa kepada Allah. Annahu taraka al-ma'siyah. Akhirnya ingat orang yang kedua itu dulu pernah meninggalkan maksiat. 'inda qudrati 'alayha. Dia itu dulu pernah nemu maksiat, tapi dia tinggalkan. Padahal dia bisa mengerjakan maksiat itu. Orang yang kedua kan. Khawfan min Allah. Ditinggalkan karena takut kepada Allah. Tawassal. Akhirnya minta kepada Allah. Tawassul yang kondek kepengenan. Fahtarzat as-sahra. Akhirnya dia ngomong, ya Allah dulu saya pernah ada maksiat, tapi saya tinggalkan gara-gara saya takut kepadamu. Ditawassul, ya Allah, amal nih amal bagus, tolong buka lagi betul. Zalat thuluth. Akhirnya batunya geser. Syafu dhaw akthar. Akhirnya tambah padam, kelihatan cahaya tambah terang. Illa lam yastati' yakhruju. Tapi masih gak bisa keluar. صار كبير هذه عمارة كبير. Oh, ini apa? Jauh tempatnya jauh, gak bisa keluar. باقي الثالث أنت لا تطلع عمل من جودازم. Saya kata lalu orang saya bingung dulu masih situ dua terima momen kok betul tak ada yang mati ini ayat. الثالث بحفظ الأمانة. Yang ketiga ini akhirnya dia ingat apa amalannya. Dia itu dulu pernah menjaga amanat. أدى الأمانة. Pernah mengerjakan amanat. لم يخن الأمانة. Pernah dia itu dulu tidak khianat kepada satu amanat. فتوسل إلى الله. Akhirnya tawassul kepada Allah Subhanahu wa taala. فزالت الصخرة كلها. Akhirnya terbuka, botolnya terbuka. وخرجوا يمشون. Akhirnya tiga orang ini bisa keluar dari gua. هذه قصة في صحيح البخاري ومسلم. Ini cerita disebutkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim. الأدب ينجي. Adab itu adab sebagus itu bisa menyelamatkan orang. في الدنيا. Dunia, في البرزخ. barzakh, في الآخرة. dan akhirat. فالحمد لله. Maka patut syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. هذا عنوان المكان أدب شو أدب آداب. Apa ini apa saya lihat tempat ini penuh dengan adab. فنسأل الله كما جعلها ظاهرة تمام. Beliau minta doa kepada Allah semoga seperti yang saya lihat pada dohir ini seperti beliau. يكون باطنها تمام. Semoga batin sampai diberi adab yang sempurna juga. صدقا. Jujur, إخلاص. ikhlas, رضا عن الله. ridho dengan pangeran. تواضع حقيقي. Tawaduk sehakikat engkau tak jogojo tawaduk. نية صالحة. Niat teman berniat sebagus. محبة لكل الناس.
Mante tanam ayat kulo panjenengan cinta dengan sejina manusia. حتى الكافر Walaupun kepada orang kafir. نحب له الهداية. Karena kita itu mempunyai adab yang bagus, menyikapi orang kafir itu kita niati supaya mereka diberi hidayah. لا نحب أن يدخل النار. Jangan sampai kita itu menghukumi seorang kafir supaya tak selamat bukan neraka. فهذه الآداب ميراث محمد صلى الله عليه وسلم. Adab yang bagus ini adalah warisan dari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وآداب أخلاق أصحابه بين يديه. Adab yang bagus ini adalah adab yang sangat istimewa di sisi Allah أعظم Subhanahu wa أدب taala. وأكبر أدب. Adab yang paling azim, paling agung dan paling raja nih kan. آداب أصحاب رسول الله بين يدي رسول الله. Adalah adabnya para sahabat Rasulullah di hadapan Rasulullah SAW. حظكم كبير من الدين. Nah, maka kita ini mendapat bagian yang sangat istimewa, yang sangat besar dalam agama ini. إن كانت آدابكم هذه Kalau memang adabnya kalian semua ini, في باطنكم وظاهركم. adabnya memang adab zahir dan adab batin, bukan hanya tulisan. مخلصين لوجه الله. Dan kalau memang kita tuh ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. وفقكم الله. Semoga Allah memberi taufik. أسعدكم الله. Semoga dibahagiakan semuanya oleh Allah. أصلحكم الله. Terbagus waktu oleh Allah Subhanahu wa taala. رحم الله المؤسس. Semoga rahmatan pengasuh pendiri pondok ini. وبارك في أولاده. Semoga diberkahi anak turunannya semuanya. وفي زوجته. Semoga diberkahi juga punyai. وفي بناته. Dan anak-anaknya dan putrinya semoga diberkahi semuanya. وفي طلابه. Santri-santri semoga diberkahi semuanya. الحاضرين جميعا. Semoga yang hadir semua, terutama pada waktu ini semoga diberkahi semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala. وفي زين العابدين. Tukang pijit juga semoga diberkahi khusus. أنا أنبئكم الفاتحة بالسند. Beliau mau baca Fatihah, Fatihahnya beliau ini bersanad. Nanti diikuti bacaan. كما لقنونا مشايخنا بالسند. Kata beliau seperti saya didikte oleh guru-guru saya dulu Fatihah ini sampai diikuti setelah dibaca. ومشايخهم لقنوهم وهكذا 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 إلى رسول الله. Beliau itu dapat dari gurunya sampai dengan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لكي نرتبط بالسند. Supaya kita nanti punya hubungan yang sambung dengan orang-orang soleh sampai dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ونلقنكم كلمة لا إله إلا الله. Dan beliau nanti akan mentalkin juga, mendiktikan juga kepada sampean bacaan la ilaha illallah. Toroen marahnya ini. بنية الثبات على الإيمان. Lagu niatnya mantirmu ke ibarat yang iman saya kuat ya. إلى الممات. Mantirmu ke iman kasih akan cepat tiba Allah sampai dekat mantai. وعند الممات. Mantirmu ke bisa berhenti peselamat cepat lah mantai boleh menjadi. وبعد الممات. Mantirmu ke berhenti penyelamat selesainya boleh menjadi dengan wafat nanti. اقرأوا بعدي. Ikuti bacaan beliau yang keras, setelah beliau baca langsung ikuti. Marahnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم. غير المغضوب عليهم. ولا الضالين. ولا الضالين. آمين. آمين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم في كل لحظة أبدا. عليها نحيا وعليها نموت إن شاء الله. بسر الفاتحة. بارك الله بحبيبنا عمر هذا وسمجينا داعي الله ابو عالم حبيبنا التلميذ والدي والشيخ صاحبنا وصديقنا عبد الرحمن سدى وهذا عمر عبد الرحمن له مرتضى
جئنا في دار المصطفى ما شاء الله عليه نبيل النور والعلم والدين بارك الله فيهم طلبت منهم طلب يمشوا على الركب حتى نخرج بعدين يرجعوا على الأقدام عشان يعودوا طلابهم هناك المجال على الأقدام يمشوا على الركب ممنوع تمشوا على الأقدام عشان يذكر القاضي Gara-gara sampai nih, burung di api umar ke solo merangkak dia begini saja. Solo nero sampai ya. شكرك متواضع قال الله وبشر المخبتين Jawab beliau, subhanallah, Ahmad sampai ditawaduk semua. الله أمر نبيه أن يبشر المخبتين Disebutkan dalam Al-Quran, kasihlah kabar bahagia kepada سؤال orang yang من هم المخبتين؟ Siapa itu orang yang mukhbiti? من يجود؟ Siapa yang bisa jawab? بشر بشارة من الله محمد صلى الله عليه وسلم بشر المخبتين من المخبتين؟ Disebutkan dalam Al-Quran, Bashir, kasihlah kabar bahagia kepada al-mukhbitin. Siapa itu mukhbitin yang bisa jawab dikasih hadiah? من هم؟ Siapa yang tahu? من يجود؟ المخبتين الأذلاء المتواضعين Al-mukhbitin itu siapa? Al-adillah, orang yang merendahkan diri dan orang yang tawadhu. هذا المخبتين Itu mukhbitin. في المشي على الركب Orang في الإخبات yang jalan pakai merangkak في تواضع tandanya dia merendahkan كما diri, سنوات tandanya عمر